Azul fell-awen srid seg uxxam n tmeɣra ass-agi. Nebɣa ad d-nessekfel ansayen d leɛwayed. Ad ken-awiɣ ass-agi ar tgemmi, ass n yimekli n teslit deg taddart Iwaquren. Nesɛa 3 ayyam, nesɛa ass n umeslux. Ameslux neqqar-it i wass ara texdem teslit imensi. Nesɛa ass n tmeɣra, s umata deg wass n lǧemɛa. Nesɛa ass n yimekli, xeddmen deg-s taḥbult. Ad ruḥeɣ ɣer xalti Nwara Uberqay i wakken ad ɣ-d-tessegzu aṭas ɣef wayagi. Azul fell-am a xalti Nwara. Azul fell-am. Ansuf yes-kent, lɛeslama-nkent. Aql-aɣ nxeddem tameɣra, nebda-tt si lḥenni, nbeddu-tt si lḥenni. Ad neɛreḍ akk wigad i ɣ-yettilin, ad nruḥ ad nwet lḥenni s teslit, ad nawi ameslux, ad nawi lxeḍra. Azekka-nni ad nruḥ ad nečč. Ad nruḥ ad nečč imensi. Neqqar-as ameslux, ad nruḥ ad nečč imensi, imawlan n teslit ad d-ɛerḍen akk wigad i sen-yettilin, nekkni ad nawi wigad i ɣ-yettilin. Semḥ-iyi xalti Nwara, imawlan n yesli ad awin izimer s axxam. Imawlan n yesli ad awin ufrik, mačči nekkni d ufrik i n-yewwi, mačči d izimer. D izimer neɣ axaṭer yettawin ufrik. Ad awin ufrik, ad awin lqahwa, sskeṛ, ad awin lxeḍra, ad awin akk kullec. Ad ruḥen, ad wten lḥenni s teslit, azekka-nni ad uɣalen ad d-ččen. Ad d-ččen imensi, ad awin akk wigad i ten-iqerben, ad ččen imensi. Wigad n yesli ad awin, wigad n teslit ad d-awin. Ad d-awin wigad-nsen, ad dduklent les familles, ad ččen imensi. Deg yiḍ-nni nettuɣal ad nessens ar teslit-nni. Ad nuɣal ad nessens ɣur-s, mi d-nečč imensi nuɣal-d ad nuɣal. Ad nuɣal deg yiḍ ad nessens s ubendir, ttlili, leɣna. Ad nruḥ ad nessens ar teslit-nni. Ad naweḍ zik, nettaf-itt s fluṣ ddar. Tura, f ukersi. F ukersi, f ukersi. Ulac ufutay, ad d-tewwet, ur tettedduḍ ara f ufutay. Ad d-tewwet, ad tebded f ukersi. Ad tebded f ukersi teslit-nni, ur m-tt-id-srusun ara lqaɛa, ma tcekkreḍ. Ad tcekkreḍ akk imawlan-nni, même tura, même tura. Ad tcekkreḍ akk imawlan n teslit-nni, ad tcekkreḍ tislit-nni. Ma ur tcekkreḍ ara, ur tettrus ara teslit-nni, akken ad tiɛziz teslit-nni. Ad tiɛziz, ad d-ters imir-nni f ukersi-nni lqaɛa, ad s-tekkes temɣart-nni s aɣummu, ad tt-yaɛu akk lɛers-nni s-nsen akken. Ad wten dinna urar, ad ceḍḥen, ad d-uɣalen. Ad d-uɣalen s axxam n teslit, ad d-asen ad qedcen. Ad qedcen i tmeɣra-nni, axaṭer nekkni timeɣriwin-nneɣ meqqrit. Ad qedcen, taddart akk ad teḥḍer, ad qedcen i tmeɣra-nni. Daɣenni ad xedmen akk ttbaɣur i lxeḍra-nni, i la famille-nni, at wexxam-nni, akk, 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 akk. Tigaḍ ad qqiment din, ur ttruḥunt ara s axxam-nsent. Tigad iruḥen s axxam-nsent, lmudden n ccix ad d-awḍent akk. Ad d-awḍent akk. Ta ad teɛnu lxeḍra, ta ad teɛnu seksu, ta ad teɛnu leǧwazat, ta ad teɛnu aɣrum, ad tegg aɣrum, ta kul yiwet ad teɛnu ccɣel-is. Ɣef 12 ad d-yewwi imekli-nni ad ččen. Ad ruḥen ad d-awin tislit. Ad iruḥ akk lɛers-nni, ruḥen ad d-awin tislit. Almi wwḍen daɣen, mi wwḍen ar din, ma sbuɣren. Ma sbuɣren ara, ur d-ttawin ara tislit. Ad ḥellen akk iḍulan-nni bac ad sen-d-fken tislit-nni. Ah, mliḥ. Akken ad sen-d-fken tislit, ad tt-id-awin. Ad d-awḍen s axxam, ad ččen akk taddart. Mi yekfa ucečči, ad sersen urar. Llan wigad ixeddmen iḍebbalen kan, llan wigad ixeddmen i DJ-agi, d iḍebbalen xeddmen sin. Iḍebbalen, aṣunu. Win imu yehwa ad yecḍeḥ s wa, win imu yehwa ad yecḍeḥ s wa. Alamma akka 12 lweḥda ad yefru wurar. Après ad uɣalen. Ad ruḥen leḥḍar-nni s axxam-nsen, imawlan-nni n tmeɣra. Ad qqimen daɣen-nni alma d ṣṣbeḥ-nni, daɣen ula imekli. Qqaren-as imekli iḍulan. Wa ass-agi d imekli iḍulan, nexdem leǧwazat, mačči yiwen. Nxeddem tiɣrifin, zik. Zik xeddmen tiɣrifin akked teḥbult n lmerqa. Nekkni leɛwayed-nneɣ zik, xeddmen taḥbult d teɣrifin. Nekkni ass-agi arrac-agi, irgazen-agi, yakk ur ɛzizit ara mliḥ teɣrifin-nni. Nekkni nesseww leǧwazat nniḍen. Meɛna teqqim teḥbult nettat i Nexdem akk leǧwazat nniḍen, mi taḥbult-nni ilaq ad tɛeddi. Ulac tiɣrifin. Ayɣer a xalti Nwara xeddmen justement taḥbult-agi? Acu d lmeɛna-is? Taḥbult-agi xeddmen-tt akken ad tefti teslit-nni. Xeddmen-tt ad lferḥ-nni ad teǧǧet ur tneqqes ara. Tiɣrifin nxeddem-itent ad fsun wulawen-nsen, ad berrjen wussan-nsen akk. Atan tuɛiḍ acu win qqaren ambarec. Ṣafi ambarec-agi d awal lɛali. Yettawi-d ayen lɛali. Ah, timellalin lhant, iban-awent si zik. Tamellalt-agi ttbuddun yes-sent. Timellalin d mellulit wussan-is, tmellalt ttbuddun yes medden leɛbad. Ad niwlen imekli iḍulan, ad d-asen iḍulan, ad d-awin iḍulan-nsen ad ččen, ad ččen la famille-nsen, ad kksen dduzan akk ad iriden ad wenɛen, ad swen lqahwa, ad swen akk daɣen lqahwa lɛibad-nni. Umbeɛd ad nesbuɣar. Ad nesbuɣar i teslit-nni, ad s-nexdem takuẓẓit, ad s-negzem akka acebbub-is dagi. Ha. Taqbaylit isem-is takuẓẓit, ma la machine deg wafra i txeddem, nekkni nxeddem-as takuẓẓit, negzem ul-is takuẓẓit. Di lehna kul yiwen ad inejmeɛ s axxam-is ad iruḥ, d aya leɛwayed-agi n tura mazal-iten wigi. Mi zik-nni, tameɣra n zik mačči am tagi. Zik ad d-tebdu seg yesɣaren. Ad d-yas akk wedrum, argaz tameṭṭut ad d-zedmen isɣaren. Mi d-usan ad d-awin isɣaren, ad d-awin irden. Ad d-asen akk ad frun irden. Ad frun, ad qeɛden, ad wenɛen. Ad ruḥen ad d-ẓḍen irden, ad d-asen tlawin ad sifent awren. Ad sifent awren, zik awren yesɛa tawzit-nni tarqiqt, yesɛa agercal n azuran. Ad fsun akk, ad yifif akk, ad iwenneɛ, ad ineqqi. Imar-nni ad bdunt leftil. Ad bdun imar-nni leftil-nni n seksu. Alamma fran yirden, alamma usan-d yesɣaren, ara bdun leftil n seksu. Mi yebdan leftil n seksu, imar-nni seksu ajdid i setten yečča kan tura, ad fetlen deg yiḍ, azekka ad ččen. Deg yiḍ ad yeftel, ṣṣbeḥ ad yemmečč. Ma d ussan akk annect-agi, kif zik a tura annect-agi n wussan i nxeddem, ima nxeddem tura. D acu zik neswa-d tislit. Zik tislit ad tt-nawi ar tala, neɣ ar lɛinṣer. Ad d-tsew teslit-nni, argaz, yiwen n wergaz ixdem tamellalt deg uɣanim. Ad s-yernu tafunart, ad t-yeddem leɛlal. Taslit-nni ad tt-awin iḍebbalen ad d-tsew si tala, neɣ si lɛinṣer. Asmi nella deg udrar. Ma d tura aql-aɣ tiṛubin iwatan-t daxel n tɣerɣert. Akka, tanemmirt akka, s lehna d ṣṣeḥḥa, ad Ṛebbi nettmenni tignatin igerrzen, ad Ṛebbi tella tjaddit, ad Ṛebbi tella teqbaylit, ad Ṛebbi tella lxawa n teqbaylit. Tanemmirt a xalti Nwara, ad kem-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Xalti Nwara, akka d-twalam, d tajaddit s timmad-is, nessaram tameɣra tamerbuḥt, ama i yelli-s n weltma, ama i tid akk ijewjen. Tanemmirt-nwen.